Sou, an domadder een schéine gudde Mëtteg hei um Livestream vun Animal Crossing New Horizons. Ech kucke just ob den Toun sou ok ass. Voilà, dat funktionéiert. Wann Tounproblemer nach sollte lo do sinn, sot mer Bescheed. Ech maache lo just effektiv de Stream op mengem Programm hei och aus. Voilà, do si mer erëm, nodeems mer lescht Kéier jo ugedeit hunn an d'Challenge eis gestallt hunn, mer géifen eng Woch laang wierklech erëm d'Spill och mol umaachen. Mir hunn et gepackt an ech kann iech eben haut dann presentéieren e klenge Livestream vun enger gudder Stënnchen, gemittlech um Sonndenomëtten hei, wou mer dann dem Harvey seng Insel eis ukucke ginn an soss nach e puer Klengegkeete maachen. Voilà, d'Schildkröte ginn och Richtung aner Gebidder, wëll sou lues de Wanter ënnerwee ass. Mer kucken eis d'Geschicht elo un. Also, wat hu mer gepackt? Dir gesitt och do schonn en neie Juroid, deen ech scho prett gestallt hunn. Do hu mer och der e puer gemeet, zwee, dräi Stéck. Wäert ech haut och nach eng Kéier op d'Insel goen, en neien erëm sichen an dann wäert et esou lues awer sécher eng Kéier erëm den Appell vu menger Säit aus sinn, dat mer da Livestreams éischter nach hei wäerte vläit maachen, zwee, dräi Stéck maximal, an dann zu engem spéidere Moment eeben, an spéitstens elo ab Dezember ass dëse Projet op mengem private Youtube-Channel nach ze fannen, wou mer d'Insel eeben elo fäerdeg kompletéiere fir eis a vläit nach eng Kéier am Juni, respektiv bis Juli vläit, dat mer dann nach den Happy Home Design emol erop kucke ginn. Deen erzielt eis, dass de 14 November, an hei ass eben och e Punkt, wat mir elo opgefall ass déi ganz Woch, datt d'Campingplaz, wësse mer jo, dat dat effektiv ëmmer gesot gëtt, mee wat elo nei ass zënter dem Update, ass de Punkt, dat hatt och elo seet, wann de Rainer do ass, wann déi zwee vun den, sief et Insekten, sief et Käfer, Freaks do sinn, dat hat mer virdrun alles net an ass eben och e gudde Punkt. Ech komme grad net op den Numm vum Flic, ass et de Carlson oder esou, wéi en och ëmmer heescht, an d'Kompartioten. Och wann een um um Mier gestrant ass, gëtt mëttlerweil gesot, a mir gesinn elo mol hei, dee Bréif kënne mer schonn ewechgeheien, interesséiert eis mëttlerweil schonn net méi, den Thomas schreift eis hei nach, an d'Cheryl alias Silly. New Castle Wall, ok, kucke mer mol wat dat ass. Merci op dëser Plaz Cheryl fir deen dote Bréif, alias Silly. Hu mer de Katalog iwwerhaapt erausgeholl? Dat wär et gewiescht. Eng Burgmauer, ok. Oh, ok, krass. Also dat ass och nei derbäi an ech hu wierklech do scho Saache gesinn. Ob ech dat do och vläit abaue wäert, ech wäert mer et ferm iwwerleeën. Mee ech kann iech nach eppes weisen, nämlech se hunn och nach eppes agefügt, wat mer elo opgefall ass, respektiv et war leschte Stream, wou de Kekso heibanne war, deen huet dunn dat eben och ugeschwat. Dat ass de Punkt, wat ech iech hei elo ka weisen. Einfach dat Gefill, gell? Einfach déi duebel Saachen. Mir kënnen endlech an d'Lager eis Do-it-yourselfs maachen. Den Update kënnt zwar ee Joer warscheinlech ze spéit, soen ech emol am Geck, mee et klappt endlech. An wat dee Punkt eben ugeet, dat mer do dann och an Zukunft näischt méi op der Insel musse leien hunn. Dat heescht, et ass eppes sou Quality of Life Update, wat se och elo nach zum Schluss agebaut hu kann definéieren an voilà. Dat do ass eppes, fannen ech gutt, ass gutt fir eis Insel an mer kënnen da sou lues awer sécher mol e bëssen de Projet hei viru maachen. Sou, ech kucken einfach wat mer haut vun Nookmile nach kënne maachen, mat Leit schwätzen, Champignon plécken, kann mer och méi spéit maachen, voilà. An och hei ass dann de Punkt, dat gëtt schonn nächste Part dann annoncéiert, nächste Sonnden. Da muss ech just kucken, ob dat mam Dino respektiv alias Saurier herno harmoniséiert, dat mer dann hei viru bauen de Wee an do dann eise Goart, wéi dat op schéi Lëtzebuergesch seet, och scho wäerten ufänken. Ah jo, Campingplaz hat mer soten. Gi mer eng Kéier kucken, wien haut op Besuch komm ass an dann maache mer eis Richtung déi Plaz wou mer am Fong sollten higoen, nämlech Ben Harvey, wat am Fong de Part haut soll ausmaachen. Ok, solle mer der eng Kéier just Moien, d'Jasmin. Hat mer scho bal Jasmine gesot, ne? Shoutout hei un d'Jas, Jasen op dëser Plaz eng Kéier. Naja, war mer no drun. An de schwämmen net op der Insel, deet mer leed, mee ech hu keen Interessi un engem weidere Rhinozeros, well mer jo schonn een hunn, dee Fränk heescht. Sou, dann hu mer hei mol nach, dat geet natierlech ganz fix, eis Flaschepost. Ass et eppes Neies? Virun wat mer och scho kënne mer jo dann awer och einfach stockéiere respektiv eng Kéier och liquidéieren. Soss kucke mer mol wat mer wat se sou zielen. Ok, Albdreem an op meng Insel, dat ass ok, ech wëll déi Albdreem awer am Fong net wëssen. Hei kënnt der och iech scho sou lues awer sécher vun der ganzer Passage do verabschieden. Ech wäert definitiv dat do alles a mäin Haus deplacéieren an hei aner Saachen notzen, well ech wierklech leider Gottes net kann dat Ganzt hei completéieren. Mee ech wäert aner Saachen, de Sichelmond a sou Saachen op menger Insel awer iergstwéi eng Daseinsberechtegung hunn. Ech mengen awer hei um Sonndenomëtten, mir maachen emol definitiv eppes, mir kënnen nach e Kaffi drénken éier mer op d'Insel, op dem Harvey seng Insel fléien a mir kucken hei nach, presentéieren ech iech den nächste Geoid nach, respektiv ech kucken, bastelt een hei? Anscheinend net. Voilà, hei ass nach en neie Kolleg. Ech wäert wierklech och bei all Awunnerhaus sou eppes histellen. An eisen Iddi vu leschtem Part steet och nach ëmmer hei. Hunn och dee Film hei Reklamm dofir gemeet. Nach e Kaffi drénken, e Käffchen éier et lass geet an dann gi mer kucken wat elo eben um Harvey seng Insel alles sou leeft. Dir hutt et och um Thumbnail gesinn, ech kann dee vläit eng Kéier kuerz ablenden, mat dem Thumbnail wat iech beweisen. Voilà, do hutt der en. All déi Charakteren déi ech op dat Bild drop geknuppt hunn, drop geknätscht hunn, wäerte elo gläich och an der Insel prett sinn. Eng Insel wou am Fong Ech kann ze definéieren, eng Insel vun den Leit ass, déi keng Daseinsberechtegung, gréisser Daseinsberechtegung op eiser eegener Insel hunn. Eng Insel vun de Losere kéint elo am Geck soen, mee nee, esou frech si mer dann awer net. Mee ëmmerhin, se hunn dat krut, fir mat engem klenge Campingwon do herno ze sëtzen. Mir kucken hei, et ass roueg an op senger, op senger Plaz hei, a senger Location. Deet och gutt fir hei an engem Café eran kënnen ze goen ouni e Covid-Check oder soss Saache gefrot ze ginn. An ech géif mer erlaben, mer huelen nach en nach een neie Gäscht eran fir iech eben och eng Kéier ze weisen, ech hunn déi nei Kaarten, Amiibo-Kaarten hunn ech der mëttlerweil 3 Päck, zwee hunn ech der Geschenkt krut. Een aneren hunn ech mer selwer op Amazon bestallt, well Amazon och do mëttlerweil eng Limite huet fir, wéi soll ech soen, däerf just nach ee Pak bestellen. Nach eng Kéier Shoutout un déijéineg, respektiv datjéinegt, wat mer déi zwee Päck och kaf hat. An ech wäert awer elo ebe iech eng Kéier hei presentéieren, Kucke just elo um e spezielle Charakter eng Kéier ze huelen. E Charakter deen ech wahrscheinlech och wäert an d'Insel eranhuelen. Ech kucke elo just ob ech e fannen, ob ech sou gutt sinn deen nach ze fannen. Voilà, mat deem drénke mer dann schonn e Käffchen. An kann iech och schonn nach duerno vu mengem eegene Pak weisen, wien do dann eben kënnt. Voilà, dann heescht och ab muer riets Coffee to go ass dann och mat nei. Dat heescht de Kofi ass am gaang bëssen, wéi soll ech soen, bësse mat eis waarm ze ginn. An ech erlabe mir iech ze presentéieren, wien an Zukunft wäert op meng Insel héchstwahrscheinlech plënneren. An dat do elo funktionéiert. Voilà. Fienche wäert op meng Insel kommen. Dat hunn ech fir mech decidéiert. drénken a mam Finnchen e Kaffi drénken an da kënnt nach den nächste Gaascht vun den neie Kaarten, wéi gesot Amiibo-Kaarten. Hei am Land hunn ech och net vill gesinn, hei kënnt d'Finnche Moie soen. Hatt schwätzt e bëssen, mee hatt wäert dann neie Kandidat sinn an et ass eeben wat ee kann diskutéieren. Mir dinn och éierlech gesot all déi Leit elo ee Leed, déi elo an de leschte Méint ëmmer erëm Meilentickets ausginn hu fir hir, wéi soll ech et erklären, jo, fir hir Lieblingsbewunner eeben ze farmen an ze sichen. A voilà, elo ass eeben de Punkt, bon, ass, muss natierlech Chance hu fir déi Amiibo-Kaarten och ze kréien, mee bon. Et ass eben elo méiglech an ech fannen et gutt. Wat ech eben just erhoffen, dat dat vläit dat vläit eben kéint dat mol a klengen Album kéint fir déi Kaarten. Mä jo, ech hunn iech gewisen, d'Fienchen ass dann confirmed am Fischdal, New Fischdal Challenger appeared, souzesoen. Maache e bëssen eis Smash-Reklamm an engems. Hatt wäert en neien Awunner ginn. An dann nach eng Special Guest vun den neien Amiibo Kaarten. Wéi gesot, ech hunn am Ganze eréischt 9 Kaarten. Ech hunn ëmmerhin nach keng duebel bei deenen 9 Kaarten, mee ech wäert elo nächst Woch oder déi Woch drop 10 Päck kréien. An vläit kucken ech do en Unboxing ze maachen och op dem Youtube Channel. fir e bëssen dat Thema elo passend unzeschwätzen, mee do muss ech ebe kucken, wéi ech dat Ganzt ophuele wäert. De Carlsen, also och nach eng vun neien Amiibo-Kaarten, dee kënne mer och dann eng Kéier hei invitéieren. An voilà, Finnche soe mer kuerz Ciao, mee du wäers iergswann eng Kéier nach, vläit dëst Joer, wann ech souwäit kommen, och op d'Insel kommen, mee ech muss bësse mer nach Gedanke maachen, wien do seng Plaz verléiert. Ech denke ganz, et wäert ee vun de Rhinozerossen awer sinn, deen ech do wäert. An hie bréngt och e Kolleg mat, dat fannt ech cool, dat do. Dat ass cool gemeet. An och hien, Lomeus am Doppelpack, also, also dat gefält mer wierklech, dat hu se gutt gemeet. Du hues just eng Kaart, mee du kriss eng zweet mat dobäi. An hunn ech dat am Fong, wat ech lech gewëlles hat, dat mer eis hei beienee sëtzen. Mee ech kann awer esou net mat hinne schwätzen, fannen ech e bësse schued. Mä jo, hei si se dann, eis Angler an eis Fëscherkollegen. An jo, si zwee maache sech e bësse Gedanken iwwer hir nächst Modeller an Zukunft. An do hutt der se gesinn, also d'Amiibo-Kaarten, se sinn erëm deelweis extrem vergraff. Fannen ech e bësse schued och, mä wat soll ech iech vill soen, och déi al sinn nach emol vergraff an ech kucken awer mer vläit als Virsaz fir d'nächst Joer emol nach zuelen déi Kaarten ze kompletéieren. Fir e gewëssene Montant muss de eben do dann investéieren. En deieren Hobby, mee ech fannen einfach déi Kaarten hunn hire Style an voilà. Dann hu mer de Café Taubenschlag elo eng Kéier op Säil gemeet a mer si lo gudder Dénge well mer gudde Kaffi gedronk hunn an mer ginn direkt Richtung dem Harvey seng Insel. Wann ech elo kucken, eng Véierelstënn, sou kleng Stënnchen, e klengen Intro hei gemeet, kënne mer elo definitiv op déi Plaz goen. Dem Harvey seng Insel, wat kann ech iech do eben elo soen? Mir hunn d'lescht Kéier gesinn, et ass keng bëlleg Insel, et ass eng Erweiderung vun engem DLC, wou een eben quasi eng Woch laang muss spillen an quasi 600.000 Sternis, by the way, déi do loossen ech mol och vor de Beam do stoen, wäerten och nach eng Kéier deplacéieren. 600.000 Sternis wäerten eben do esou duerch d'Päif goen. Mee awer en Update dee mer gefällt an et ass bësse schued dat ech haut kee Special Guest hunn op der Insel, well hätt mer kënne hätt ech iech kënne weisen wat eben de Fall ass wann een op enger Insel ronderëm leeft, also net disponibel ass. Mee bon, dat ass a fir e spéidere Moment. Mir ginn awer elo mol op dem Harvey seng Insel. Gudde Mëtteg Dino, ça va? Hues dech gutt erholl vu Pokémon Stream de Moien? De Dino war jo scho op sengem Privatchannel och schonn drop. Voilà. Bodo, du kéints däi Kaffi awer och virun drénken, et ass hei Sonnden Nomëtten, domat hu mer och kee Problem. Dem Harvey seng Insel dann, da gi mer eis de Spaass ukucken, deen 600.000 Sternis eis kascht huet. An voilà, dann geet et hei lass. An ech hu mech wierklech dozou bewosst entscheet, dat mer do alles an engem Part elo maachen, well wann ech duerch 6 Deeg 6 Parts. Fir en Wohnmobil just weisen ass scho bëssen schued, mee ech mengen esou hu mer eng gutt Stënnchen eben opgefëllt. Sou, mir kannt jo den heiten Deel just am Fong duerch d'Hochzäitswoch, dat wësst der jo alles. An ebe riets elo op Bankautomat och mat dobäi komm, an deem Saach wëllt kafen. An voilà, mir ginn elo kuerz hei eran. An ech giff soen, mir maachen dat vu lénks no riets, respektiv dach, mir maachen et léiwer vu riets no lénks, well do Gaascht méi speziell ass. Sou, fänke mer mam Schubert. En huet ni e Geschäft krut, en huet elo zwar e Wohnmobil. Krut. An da weist eis eben elo speziell Schung. Ok, Fantasie Einhornpochette, Blumen, Ökotase, wat hu mer hei nach? Instrumentenkoffer. Déi do, ups. Ech mengen du kanns nemmi beim beim Schubert, also de Schubert huet en klenge Shop. Klenge Fun Fact, déi Unicorn Déngens wäert ech zweemol kafen an zwee Leit viruschécken oder souguer dräimol. Kann ech e puermol méi kafen. Voilà, mir kafen se einfach 3 mol an nom Stream wäert ech do puer Leit, voilà, Dino, kanns raschten, kanns nach hei eng gutt 40 Minutte bäi mer raschten an bëssen Spaass hei nokucken. Mee déi do wäerte puer Leit geschéckt kréie flott Memes, ech wäert der elo 5 Stéck kafen. Mee hien huet da säi klenge Shop hei an ech kucke lo ob hie mer d'Stiwwelen nach kann poléieren. Dem Schubert seng Geschicht huet am Fong an, ech mengen, Let's Go to City op der Nintendo Wii ugefong. An huet do eben och ugefong, dat hien d'Schong poléiert huet de Leit. An wat gesi mer haut? Huet e mëttlerweil e Wohnmobil a verkeeft eis Unicorn Poschen, Poschette besser gesot. Esou eng Karriär huet dee erageluecht mat Animal Crossing. Et ass schonn eng Leeschtung, fir iwwerhaapt e Wohnmobil hautzedaags sech ze gënnen. Ech mengen Schung poléiere mecht en net. Nee. Dat heescht deen ass wierklech eropgesprong. Mir hunn och do keng Sëtzplaz. Oder kënne mer do vläicht hinne wa mer eis hei sëtzen? Nee, mee dat ass dann de Schubert, wéi gesot, e Charakter deen ech perséinlech och sympathesch fannen. En hat natierlech och eng, et mussen e puer al Unicorns, allez nach zwou Stéck kafe mer. Déi verschécke mer haut nach un gewësse Leit. Mee hien huet säi Match gemeet. Natierlech wär e méi schéi gewiescht, wann en och emol e Geschäft fir sech gehat hätt oder sou. Mee op de Schubert iech sinn nach, also wat wéi wat ee beim Schubert ebe ka soen, eng Family Story gëtt wierklech net. Hie lieft säin eegent Liewen, mee wéi gesot huet säin, also dat ass am Fong kee Verléierer vum Ganzen. Éischter e Gewënner, deen awer hei op der Plaz um Harvey senger Insel eng gutt Affär gemeet huet. Esou, an jo, domat hu mer 5 mol déi Pochette kaf a verschidde Leit kréien eng for the Meme geschenkt. Dat war also de Schubert. An ech mengen, et hien eemol pro Woch vun netto Update, wat en am Shop huet. Dann den nächste Kolleg hei, mir kennen en alleguerten, de Rainer, ass da lo ebe cool. Kann mer hei eppes kafen? Voilà, mir kënnen esouguer lues los kafen, pardon. Dat heescht, esouguer dee Summerfeature huet eis matbruecht. Wisou Summerfeature? Dat war ëmmer, wann owes d'Freedefeiere sonndes waren, da konns de beim Rainer an diversen anere Spiller ebe sou déi kleng Lueser kafen. An wat hu mer do krut? Nee, nee, du häls op mat Suen hei eraus ze kréien, eraus ze krazen. Mir kruten eng Regenbogen-Softice. Lafe mer e bëssen domadder ronderëm. Also, fir iech et eben ze erklären, de Rein hat ech scho lescht Kéier eng Stream iech gemeet. Een, leider Gottes, wat ech bësse gehofft hat, géif all Dag säin Angeboter änneren, mee déi hei stinn elo scho mëttlerweil vun enger, zënter enger Woch do. Et sinn och net kaf, well et soll Fälschunge sinn, mee ech hoffen einfach, dat pro Woch eemol en Update kënnt. Oder wéinst pro Mount. Mee wat ech mech ebe froen, ob en dann, wann en eng Kéier hanne bei d'Insel kënnt, ob. Op säin seng Anleegeplatz, ob en déi do och matbréngt, dat muss ech kucken, mee dat ass alt eng Zousazméiglechkeet an ech hoffen enges Daags d'Museum awer do ze komplettéiere vun de Gemälden an de Skulpturen. Mee och de Rainer, also en huet e Boot, en huet en eegent Zelt, en huet en huet eng Karriär gemeet, dee Fuuss mat senge Fälschungen, mee mengem Meenung no huet en och méi Suen nach op Konten an den op den Inselen. An Amerika an Afrika, wou et alleguer déi verstoppten Insel, och Südamerika, all déi Insele sinn, an huet awer menges Wëssens no méi Méiglechkeet wéi e klengt Wohnmobil hei ze gönnen. De Versand kascht also näischt. A mir hunn dech vergiess mengen ech op de Thumbnail ze maachen. Sorry dofir, mee mir haten schlecht geschwätzt. Och hei de Kolleg Gerd. Do hat ech eben während der Woch eng Kéier gemierkt, dat de Gerd dunn, wéi e bäi mir op der Insel war, hei eben den zou hat. An mir kucke mol wat de Gerd haut sou huet. Voilà, och hien gëtt eis Stechpalmen. Ech wëll gär shoppen. Bei him kanns du och dann d'Onkräit nach emol lass ginn. An Zuckerrohrsetzlinge kriss de och anscheinend elo ze kafen. An oh, bei dir huele mer e bëssen, also mir huelen dann Karottensetzlinge mol mat. An voilà, och déi Setzling huelen ech awer mat, well mer déi hei e bëssen eppes soen. An ech op der Insel nach déi eng oder aner wäert brauchen. An ech wäert der jeeweils och 10 Stéck domat huelen. Hoffe mol, dat dat mat der Plaz nach klappt. Soss muss mer d'Glace vläit iessen. Voilà, och do eng Kéier 5. An dann och nach déi gielzeg an dann, also déi missten och mengem, mengem Wëssens no nei sinn. An da kënne mer sou lues awer sécher eng Kéier e bëssen ufänken eis Insel virun auszebauen. Voilà, elo musse mer eben d'Glacé eng Kéier iessen. Ech mengen, déi huet e Spot, ne? Ja. Gëtt d'Glace eng Kéier séier giess. Voilà, a weg ass se. Sou, an da kafe mer eis nach déi do Setzling an dann hoffen ech, dat mer dann nach déi aner Leit kënne weisen. Mee dat ass de Gerd. Also ech fannen et gutt, wann s de elo saisonal Saache brauchs. Ech muss wierklech eng Kéier kucken nach. Nächste Stream wäert hien dann Wäert mer de Gaart maachen, eng Stënnche laang. Do wäert ech jo preparéieren, dat dat d'Plack souzesoe scho prett ass. An da gëtt de ganze Gaart preparéiert. Mee jo, och de Gaart ass am Fong réischt am wéi Animal Crossing New Leaf ass dee réischt zur Geltung komm, op eng éischt Kéier opgetaucht an huet mëttlerweil duerch d'Gäertnerei a Kompanie eis eben villes beschuet, beschere seet ech mol einfach. Ass wierklech och grad déi Kachfeature an alles, sinn emol gespaant wann d'Muerten ugebaut hunn wéi dat ausgesäit. Och hei eben d'Méiglechkeet natierlech nach Blummen ze kafen oder esou. Mee hei ass da lo d'Confirmatioun awer dat säin seng Offer geännert huet. Dat do wäert ech, Zuckerrohr wäert ech bewosst net kafen, dat ass fir eng aner Kéier vläit, mee dat hunn mer eng Part eiser Insel och do Zuckerrohrsetzlinge, déi hues de just eemol d'Joer krut. Och eben hei lo d'Méiglechkeet, klappt dat do? Voilà, mir kënnen och do e bësse Waasser erausloossen. Mee de Gerd eben och eemol d'Woch, wou e seng Saachen ännert. Och si zwee hei am Fong d'Verléierer vun Animal Crossing New Horizons an New Leaf haten se nach en eegent Geschäft, d'Fundgrube, an hei hu se elo just nach e klengt Wohnmobil. Dat heescht am Fong eng Degradatioun, mee se haten nach ëmmerhin en Event, wou se konnten zesummen Hochzäit feieren, an dat während engem ganze Mount. Ah sorry dat ech haut muss drénken, mee ech hu bëssen en dréchen Hals de Moment. Dat kommentéieren dat ech net hei ufänke permanent ze houschten. Kuck mer mat hinnen eng Kéier ze schwätzen. Ja kréie mer Merci gesot. An si soen et och bësse sou ironesch, dat ass Chance fir si fir sech ze beweisen. An wäerten eis elo méi oft gesinn. An de Björn, wat seet hien? Ja, hie kann just déi ëmgestalten. D'Ëmmerwelte kann ëmgestalten, voilà. Dann huele mer mol einfach eng eng Burgmauer, wat s de domadder kanns maachen. An och hei dann kann hien dat alles ëmdesignen. Also do ass eben déi ganz Méiglechkeet. Dat heescht, hei kënnt mat Sand Déngens maachen oder och hei ebe beschädigt oder esou Saachen. An och mat der Buergmauer och hei nach e Wappen drop maachen. Kéints de do wierklech dann, voilà, kéints de do nach Lëtzebuerg Wappen oder sou maachen. Also do si vill Méiglechkeete ginn an dat kascht och einfach normal Sternis, mee wann s de wierklech vill Zäit an d'Spill wëlls investéieren, denken ech och dat de Björn do vill der wäert kënnen erméiglechen. Mee mir maachen et elo bewosst net, just eng Kéier de Scandi-Stull. Voilà, och do gesi mer, Stoff kann och alles och selwer Designs maachen. Dat ass eben eng Méiglechkeet, eng Zousazméiglechkeet, déi ebe duerch den Nintendo 3DS am Fong erëm mat agebaut gëtt, déi ech gutt fannen, dat se erëm agebaut ginn ass. An eben esou och, kucke mer eng Kéier de Pavillon, dat géif ech awer, voilà, deen, dat ass de Punkt, dee wäerte mer definitiv. Mir maachen dee Rostek, komm. An dee wäert ech eben op menger Insel dann och iergendswéis weisen. An wat eben och de Punkt ass, oh Gott, dat, dem Björn säi Gesiicht, gell, déi, déi Zänn, wann e laang esou erakuckt. Dee wäert ech definitiv op meng Insel op, abauen. An wou dee wäert agebaut ginn, ech gi just e klengen Tipp fir déi Leit, déi wësse wéi meng Insel ausgesäit, uewe lénks bäi mir wäert do eng schéi Plaz gemaach ginn. Sou, an och hei, also wéi gesot, Verléierer am Fong. Mir kënne souguer hannert deng Rei goen, also soss goe mer eng Kéier esou, ouni datt se eis gesinn. D'Verléierer definitiv vun dësem Deel, menger Meenung no, sinn hei d'Rosina an de Björn. Eng Fundgrube gëtt zu engem Wohnmobil, just nach leider Gottes, an esou ass eben dann de Punkt, dat si degradéiert goufen am neien Deel hei op der Nintendo Switch. Och hien, den Turtle, jiddweree kennt en. Wat zielt hien eis, den Turtle? Voilà, mir maache mol déi éischt kleng Bekanntschaft mat dem. Hie mécht nach e bëssen Geck mat sengem Alter, en plus dat hien e Fossil schonn ass. An hien ass an der Pensioun. Ech kucken, wat, wat kann hien iwwerhaapt scho méi maachen? An bei him kënne mer Items alageren, okay. Dat heescht, mir probéiere mol einfach, dat mer eng Steinaxt em ginn. A mir hunn och elo Plazen do gesinn. Bei him kanns de nach zousätzlech 2400 Saachen alageren. Also den Turtle domadder eis eng grouss Hëllef hei elo op der Insel. Du kéints am Fong Do It Yourselfs alt hei eraknätschen an da kanns hei en Item mathuelen an. Okay, Moment. Wat fir eng Funktioun hues du dann? Du benotz einfach eist eegent Lager. Ech elo, ech hale wierklech d'Hoffnung, dass du e Lager, en eegent häss, mee dann, hm, wierklech komesch, komesch. Mee bon, hei ass eben, hien ass dann de Lagerboss. D'Geschicht vum Turtle, natierlech muss een do wierklech soen, de Mann ass schon al. Dir gesitt et hei. Am Fong misst ech wierklech do dat heite maachen. Am Fong misst ech wierklech mat him elo eng Foto hei maachen. Well hien ass am Fong eng lebende Legende, soen ech mol einfach. Den Turtle war a mengem éischten Deel vun Animal Crossing Wild World um Nintendo DS am Fong de Buergermeeschter. Duerno och nach de Buergermeeschter an Animal Crossing Let's Go to the City op der Nintendo Wii. Deen op der Gamecube hunn ech iwwregens leider ni gespillt, ass wierklech extrem rar ze kréien, mee ech hunn e mëttlerweil an ech hat eng Kéier e bëssen et ugespillt. Um Deel vum Nintendo 3DS huet den Turtle da wierklech de Punkt gehat, dat hien schonn an d'Pensioun gaangen ass an net méi Buergermeeschter war. Do ware mir de Buergermeeschter offiziell, dat war den Deel vum Nintendo 3DS an eben hei beim Nintendo 3DS hat en eng gutt Funktioun, hien hat sech eng eegen Insel do gebaut, wou s de konns Minispiller maachen a mat Kollegen iwwer den 3DS eben esou och online esouguer konns matenee spillen. Dunn, lo hei war wierklech de Punkt, dat d'Leit ëmmer gefaart hunn an dësem Deel vum New Horizons ab leschtem Joer, dat den Turtle net méi giff liewen. Dat den Turtle schonn ze al gi wär oder esou an duerfir do war jo néierens am Spill ze fannen. Fait de compte, lo ee Joer nom Release, een an, also soe mer mol einfach bal 20 Méint nom Release, huet hee wierklech dann d'erreecht, dat en nach e Comeback erëm gëtt mat engem klenge Wohnmobil an wat zwar seng Funktioun ass, sinn ech bësse stutzeg, einfach dat se säin Dat heen den Inventar ka lageren, fannen ech scho bësse fir een deen an der Pensioun ass eng frech eng frech Idee déi se do ginn hunn. Mee alles an allem mir perséinlech, also wann en Rentner hei mat sengem Wohnmobil hei sou sëtzt, also wéi gesot den Turtle ass eng Legend, eng Legende fir mech. Ech hu lo einfach bewosst eng Foto mat em gemeet. Hien huet ëmmer och a meng meng Kandheet sou geprägt, soen ech emol, wann en dann fir d'Fester vun Animal Crossing Wild World dann do op der Plaz sutz an do ebe säi ganze Spaass gemeet huet. An fir dat hie sou e Comeback hei gëtt am Wohnmobil, fannen ech cool. Natierlech wat e mécht, se wosst warscheinlech nach net emol ze wéineg. Wann ech hei klicken, geschitt leider näischt. Ech hat alt bësse gehofft, hätt en eis nach al Geschicht gezielt, mee och hien, den Turtle, mat senger Familljen, déi do leschten Deel um New Leaf Deel eben hat, huet eng schéi Geschicht gemaach, mee ech fäerte just, wann eng Kéier en neien Animal Crossing erauskoum, iergendswann eng Kéier wäert den Turtle leider guer net méi do present sinn. Mee hien ass einfach, wann s de Animal Crossing schonn iwwer 20 Joer laang spills, bei mir sinn et jo bal, jo dach, et si bal 20, 15 Joer mol op d'mannst, 15 bis 18 Joer géif ech soen, Hien ass einfach en Deel vun der Nintendo Community. Fannen et cool dat hien hei am Harvey seng Insel nach sou bësse seng seng Rou ka genéissen a senger Pensioun. Also wierklech grousse Shoutout un Turtle. Hien ass mäi Favorite am Fong vun deem ganze Spill. Och hatt hei e bësse schwiereg hatt anzekategoriséieren, d'Aziza. Salam. Mir stellen eis mol nach vir an da kucke mer wat fir Teppecher huet. Mysteriéis Böner kënne mer och hei erwäerben an dat schéngt da lo wierklech hei hannert eis do mysteriéiser ze hunn an och hei eben esou Teppecher méi eng grouss Auswahl. D'Alcisa huet am Fong wierklech schonn, ech mengen zënter dem Wild World Deel war et schonn um Tour. Ëmmer erëm fir Teppecher bekannt ze verklappen. Seng Teppecher sinn onverkeeflech. Duerch den New Leaf Deel si seng Teppecher och interessant ginn an insbesonnesch hei an dësem Deel, wou mer d'Teppecher eben hunn, déi och e bëssen eng 3D-Animatioun hunn. Natierlech, wéi soll ech soen, een, wat fir en Déier bass du scho méi? E Kaméil bass de, pardon, fir de klengen Henker. Dat e Kaméil elo hei beim Harvey a bei engem Wohnmobil sëtzt, elo wësse mer mol wou et ëmmer esou hänkt, mee och mengens, also pas mal, mee ech soe mol einfach wat dat ugeet, ech hätt hatt éischter an d'Wüst geschéckt, soen ech mol einfach esou, an do nach vläit e bëssen eng Story gebaut, esou mat Wüstesaachen oder esou, mee do ass, ass sinn d'Entweckler vun Animal Crossing nach net an déi Richtung gaangen. Mee och schéin dat hatt eben elo hei eng Positioun krut am Spill an voilà, wanns de eng Kéier schéin Teppech hei gesäis, wäert ech en och definitiv mathuelen. Huet hatt dann eben Karriär gemeet an Animal Crossing, bah soss ëmmer ronderëm gelaf, vill vill gewandert, kennt zwar och a sengem Alter, an ech sinn ëmmer mol gespaant ob do nach eng New Generation kënnt vun Narcisa 2.0 soen ech mol einfach. Mee elo fir och hei e Wohnmobil ze hunn, fannen ech net schlecht, kann ee maachen. Also zimlech eng gutt Positioun. Et bleift also dobäi, si sinn definitiv nach d'Verléierer. Och de Gerd, muss ee wierklech soen, um New Leaf Deel, deen hat och en eegene Shop mam Nabunschlepp. Do schéngt et anscheinend gekraacht ze hunn an deem Geschäft. Komme mer mol definitiv bäi e Verléierer hei. Mol een an fir d'éischt Kéier hei iech presentéieren, ier ech mat em schwätzen, den Harvey. D'Smeralda, mir kennen et och zënter dem New Leaf Deel, definitiv. An hatt huet komesch Begabungen, hatt ass eng Wahrsagerin, dat ass wierklech ëmmer esou e Punkt, gleefs, gleefs deene Leit oder gleefs deene Leit net, ka jiddweree fir sech selwer dann entscheeden. Hatt huet Visiounen, hatt heet den Harvey kuckt, jo ass bëssen elo de Geck gemeet mam Harvey, hie mengt dann dat ass bëssen de Geck gemeet och, naja d'Schicksal loosse mer hei entscheeden, mir wäerten och eis elo d'Zukunft wahrsagen. Vun der Wahrsagerin Smeralda eng Kéier soe loossen. Mee wat dat eben hei ugeet, Smeralda och déi éischt Kéier Präsenz, ech mengen schonn a Wild World, wann ech mech net ieren. Do hat et nieft dem Fred, nieft dem Rainer, pardon, och ëmmer d'Méiglechkeet fir an engem Zelt op der Plaz ze stoe virum Buergemeeschterhaus an et huet de Leit eben do dann hir Zukunft gesot. An duerno war eben de Punkt, nodeems en d'Zelt krut huet, huet en eegene Shop krut, Geschäfts an der Einkaufsmeile krut, och am am Let's Go to City Deel war et ëmmer mam Zelt ënnerwee an voilà, och vum New Leaf Deel gekuckt, en eegent Zelt, also en eegent Gebai, Gebäulechkeeten ze hunn. A lo ass d'Wahrsagerin an engem Wohnmobil. Ass am Fong och bessen eng Degradas, also degradéiert gi vun Animal Crossing Entwéckler. Mee ech sot iech ganz éierlech, eng Wahrsagerin ass fir mech léiwer sou an engem Wohnmobil wéi an engem ëffentleche Geschäft oder sou. Ass bësse schon méi strange. An hei gesi mer jo dann den Hexagon oder wéi dat Déngens heescht, wou d'Leit ëmmer de Geck gemeet hunn, wéini kënnt neien Animal Crossing eraus, huet hatt dann och hei en Teppech schéin leien. Mee jo, loosse mer eis emol d'Zukunft vum Smeralda soen. Kihamutata, also mir wësse jo wéi dat alles geet, ne? A fir 1000 Sternis, du bass mengen ech awer méi deier gi Ketty, looss mer eis dann d'Zukunft mol eist Schicksal verraten. A mir kënnen esouguer eis Frëndschaft, da kucke mer eis dat och, wat soen d'Stäre, kucke mer wat déi elo soen. Kucke mer elo ob mer déi Animatioun och kréien. Ech muss mech awer elo sëtzen, oder net? Ah, einfach d'Aen zoumaachen, soss huet ech misse sëtzen. Voilà, et mécht säin magesch Tricker. Wann een dat do liese ka vun iech, kënnt et maachen, oder kënnt der säi J. Da kucke mer mol, ob lo sech hei alles dréint. Oh, ech gesinn eppes, jo. Ech gesinn e verluerene Seemann. Seng Kuh, déi seng Noriichte soss liest, reagiert dës mol prompt. Aus dëser Visioun schléissen ech, dass de méi Gléck an denge Frëndschafte wäers hunn. Ok, wann s du dat sees, sinn ech emol gespaant. An da seet hatt, soll mech erëm eppes Guddem widmen oder och net. Also ass e bësse sou ironesch gesot, dat ass och sengem eegenen Talk do vläit net ëmmer gleeft. Mee bon, mir kucken elo wat d'Frëndschaft nach seet. Wat, dat ass en neie Feature dann iwwregens. Well soss war d'Smeralda ëmmer just do fir, wéi soll ech et erklären, fir ëmmer just d'Zukunft virauszesoen. Voilà, dann kënne mer wierklech kucken, wéi gesäit d'Frëndschaft aus. Mir maache mol mam Atze, well den Atze ass am Fong a menger Abschutzlist e bëssen de Moment, wat sou d'Frëndschaft seet. Mir maachen d'Aen erëm zou, mol kucken, wat déi Kristallkugel dann do seet a wéi d'Frëndschaft momentan ass. An de Quinjichi, dee soen ech ëmmer. Ok, witzeg dat dann den Kapp dra kënnt an d'Bull. Ok. Ech sinn anscheinend eng grouss Roll an de Gedanke vum Atze. Ok, interessant. Ech kucke just op lo keng Do-it-yourselfs oder Nookmine hei opgeploppt sinn. Ech mengen net, Gott sei Dank, well wierklech fir all Kéiers hei Wahrsagerin nozelauschteren géif eng deier Affär ginn. Mee do neie Feature, dass de kanns d'Frëndschaften checken. Mir sinn anscheinend scho gutt mam Atze an et ass eben wat wat ech domadder wëll soen, mäin Zil ass et mam Atze nach gutt ze ginn, dat hien mer seng Foto gëtt, dat hien dann och veréiwegt ass op menger Insel, sou ech mer einfach an da wann den nächsten Awunner kéim, ech do eben da kéint wiesselen. Dat war dann dem Harvey seng Insel am Schnellverfahren. Sou, mer ginn eis nach eng Kéier d'Hoer maachen, giff ech soen. Was sees du? Lo si mer fäerdeg, oder net? Hien ass hei mat senger Gang ënnerwee. Voilà, hei seet nach de Bankautomat. An jo, wa mer keng Suen hätten, kënne mer se eben d'Suen hei séier kréien. Sou, och hei ee Verléierer vun der Insel am Fong. Aus dem Trude sengem Shop gëtt da just nach eng eng Decken an e Stull. Bon, et ass jo e bëssen Harvey do nogelaf. An mir maachen dann hoffentlech déi Frisur do elo mol besser. Mee och hatt dann e Verléierer am Fong vun dëser Insel. Mee bon, wa se hei all hir hiren hire Fridde fannen, hir Freed fannen um Liewen, kënnen se roueg op dëser Insel sinn. Mee wann ee wierklech se vergläicht mat deenen Animal Crossing Wheeler virdrunner, ech soe mol éiwer, ëm Gottes Wëllen, wat fir eng Frisur hues du mer do gemeet? Hätt ech léiwer de Mann virdrunner gehal. Wann ee wierklech de Verglach mécht mat den Animal Crossing Wheeler virdrunner, ass fir mech ëmmer interessant ze gesinn, ech soe wierklech am Fong, déi Insel hei war déi lescht Méiglechkeet fir gewësse Charakteren an d'Spiller anzebauen. Wat geschitt wann ech elo Yay soen? Ach lass ne, also do hätt mer, ech hat alt gehofft datt mer eng aner Insel, also Quatsch, eng aner Frisur vläit nach kënnen, jo mir mussen eis dru gewinnen. Schätz, Schätz, Schätzchen genuch, mir dinn eis Déngens hei un. Voilà, ech kann ech kann mech domadder stylen. Mee bon, dat war déi heite Geschicht. Also wierklech déi hei Insel huet e gewëssene Flair. Et ass natierlech, wéi se elo gemeet ginn ass, kann ee wierklech kucken, ah mir kënnen och anescht maachen, anescht léisen. Mee alles an allem, d'Smeralda gëtt säi Comeback emol endlech. Den Turtle, en ass nach ëmmer do. A si zwee hunn och eng aner Daseinsberechtegung. D'Dino seet nach stylisch zur Frisur. Alles an allem denken ech awer ass et eng anstänneg Idee gewiescht vun den Entwéckler vun Animal Crossing fir dat hei nach mat anzebauen. An et ass och bëssen sou dee Camping Wohnmobil-Gedeessems ass duerch dat Handyspill komm, dat mer jo mëttlerweil hunn. An och am New Leaf Deel, wou nach eng Kéier de Camping Deel op eng Kéier do erméiglecht gouft. Mee jo, hei ass da sou eng kleng Community fir sech. Ech hoffen hei ass net Sträit mateneen an der Community an dat déi net wéi par rapport d'lëtzebuergesch Community sech permanent zerklommt. Et leide kann. Mee ech mengen wann ee sou e bëssen hei kuckt, jiddwereen huet seng Distanzen, also och hei Distanz, Social Distancing ass do hei e bësse méi enk. Mee bon, Pensionnaire, dat kann der net vill leed doen. Hei ka bësse Klapp, Rapp a Klapp ginn. Hei ass genuch Plaz, also beim Fred ka keen eppes schmuggelen. Och de Schubert hei huet genuch Plaz. Mee dat war wierklech elo deen heiten Deel, wou ech an dësem Part, dee ganze Part am Fong der Insel hei widmen. Ech setze mech nach eng Kéier esou heihinner, wierklech als klenge Fazit vum Ganzen. Dat ass eng Insel, wou s net mat kanns, kanns mat Kollegen hin. Dat ass awer eng Insel, déi e bësse fërdert vläit, dat een nach eng Kéier sech e Coup gëtt, fir dee Moment eben och dem Rainer seng Geschichten, d'Gemälder a Skulpturen nach ze komplettéieren. Ech selwer wäert elo eben eemol d'Woch awer emol probéieren, heihinner ze kommen, fir ze kucken, wat et vun neie Saache gëtt. A fir de Rescht huet dat New Horizons nach e klenge Gimmick ginn. An voilà, kann een do nach e bëssen diskutéieren. Wär et besser gewiescht eng ganz Shoppingmeile ze maachen? Ech weess et net, dat wär e bësse Copy-Paste gewiescht. D'Entwéckler hunn hei eben einfach et erëm hikrut awer en neie Flair dem Spill mat eropzeginn. Sou, ech denken dat mer elo eben dann awer de Punkt hu wou mer kënnen vun der Insel hei erofginn. Da géif ech nach eng Kéier kucken, mir hunn nach eng Véirelstënnchen, mam Captain op eng aner Insel fléien. Vläit entdecke mer jo do eppes Neies. An da weisen ech iech eben, wat am nächste Part, nächste Sonnden nach géif gemaach ginn. Dann hätte mer schonn eist Stënnchen Animal Crossing hei schonn hannert eis. Ech wëll erëm heem. An wat eben ugeet, ass eben déi Geschicht, dat, also den Turtle, menger Meenung no, ass einfach deen, dee lagert do, wann s keng Plaz méi ass, du wéilts eng Saach kafen, dat hien do prett steet. Sou, d'Dodo Airlines mécht sech da erëm op den Tour. A mer ginn der Dodo Airlines e bësse friem, soen ech mol am Geck. An deem Fall da mat der Captain Faart fueren. An sou lues awer sécher de Livestream hei wäerten ausklénge loossen. Wann nach ee vun iech wierklech Interessi hätt un engem Unboxing vun 10 Päck vun Amiibo Kaarten, da kann ech kucken dat eng Kéier och vläit dann ze maachen. Ech muss just da kucken ob mäin Twitch Handy iwwerhaapt dat erméiglecht fir sou Dénger ze maachen. Well ech mäin Handy ëmmer op Twitch dann sou aart fir Pokémon etc. Hei John a Rimefisch elo wéini gemeet, dee steet och elo an der provisoresch ronderëm. Mol kucken wat hei sou leeft. Hei hu mer nach e Gesellschaftsspill, e klengen Tour, mir würfelen eng Kéier. Mir gesi leider net wat mer do gewürfelt hunn. Voilà. Wat seet de Captain dann? Gutt, dat mer esouvill Meile wierklech hunn. Gi mer do eis eng Plaz kucken. An voilà. Dino, wann s du grad heibanne bass, kann een mam Twitch einfach seng Handykamera umaan an ophuelen? Weess du dat? Oder muss ech wierklech do dann e Video um Handy maachen? Well falls jo, da muss ech mol mäin Handy e bëssen Speicher lass gi, soen ech mol. Sou, an ech loossen iech einfach elo hei dat Lidd genéissen an ech si fir eng Minutt kuerz fort. Sou, do wier ech erëm. Dir hutt d'Lidd hoffentlech ganz konnten iech unhéieren. Den Dino huet just nach mat do geäntwert. Jo, soss hunn ech mam Handy einfach en Opdéngens maachen. Ech muss mer dat iwwerleeën, mee wéi gesot, dat ass dann och eng Kéier e Punkt, wou ech bësse soen, déi eng, déi eng maache Pokémon-Unboxing, déi aner wëlle Yu-Gi-Oh! Elo duerchzéien. Da maachen ech alt nach e bëssen Nintendo-trei an ech bleiwe bäi den Amiibo-Kaarte mat 10 Päck. Misste mer e bëssen eise Spaass hunn a mol kucken, wat mer dann erauszéien. Vläicht bréngt de Streamer respektiv Video Gléck dann e bëssen eppes mat dobäi an da hu mer eng Kéier hei um Youtube Channel e Part dee sech mat den Amiibo Kaarten wäert befaassen. Sou, mir sinn hei op eng Insel. Mir hunn eben elo, ech mengen déi drëtt oder véierte Kéier, well déi drëtte Kéier dann d'Course auf Abenteuer gemeet. Muss mer nach méi oft maachen, gesinn ech. Mä kucke mer eis déi Insel hei e bëssen un. Also mir hunn hei dann emol endlech Meng Täsche si voll, ech Idiot. Kann ech bei dir Saachen oflageren? Scheisse. Da hu mer näischt fir ewech ze geheien. Also ech hoffen dat kee lo vun der Ëmweltfederatioun mer nokuckt, mee ech brauch déi Weizen. Respektiv, hei komm, déi do kréie mer och ewech. Ob ech elo kann do esou rausschnappen. Klappt dat doten? Voilà, dann hu mer wierklech, kënne mer déi do och nach mathuelen? Ach, mir kënne just eng mathuelen. Naja, dat war nach seng Dommheet. Schade, schade. Mee bon, mir huelen e bësse sou Weizen da mat, sou vill wéi et geet. Do mer eng Weizeninsel deckt, mir eng Notiz u mech, ech misst vläit meng, meng Posch erëm méi eidel op eidel maachen. Also hei, oh komm, 8000 wäerte mer awer elo, wäerte mer mathuelen kënnen. Dat do loosse mer hei leien. Also mir loossen. Mir loossen hei e bëssen Ëmwelt, wäerte mer hei net esou supporten, deet mer leed, mee mir wäerten dat awer mathuelen. Also ech hoffen drop, dass nach eppes ewechgeheie kann. Komm, eng Schëpp an ewech, well ech brauch hei hoffentlech nach e Geroid-Deel. Voilà, an deen huele mer da mat, e Fragment vun engem Geroid. Moment, wëllen där muss Brain maachen. Mee soss hei, jo, Bananne sichen mer, sichen mer, wäerte mer déi kréien an deem Spill. Kucken e puer Weizen matzehuelen, hu e bëssen do scho Material fir eng Kéier ze baken. Ah, d'Täsch ass elo scho voll a mir hunn. Geet awer bis 10, come on. Voilà, du, mir kënnen 10 Weizenbündel mathuelen. Et ass leider net méi, wat ech ka mathuelen, mee at least hu mer déi matgeholl. Mir hunn hei eng kleng Weizeninsel entdeckt. Kucke soss, ob se näischt néierens hei fannen. Mee jo, kee schlechte Gimmick. Ech mengen, wann s du keng Lederhose kënns du guer net do erop. Bon, muss mer bëssen eis an Zukunft mol besser erëm Gedanke maachen, wat déi Insel ugeet. Mee ech kucken ëmmer esou pro Part, deen ech da maachen, eng Kéier op d'Insel ze fueren a vläicht iergendeng aner speziell Geschicht ze weisen iech. Ech hu grad schlecht Gewëssen mam KK Slider, dat ech Hei komm, Profi-Cache geheim och ewech a mol déi Musek einfach mat. Ech kann dem KK Slider do net un, dat ech déi déi Musek hei trëlle loossen. Also wierklech, wierklech. Also seet mer leed fir all Ëmweltfanatiker, dat ech hei lo Saachen hu missen ofplazéieren, mee et ass mir lo drëms gaange fir mol ee Weizen matzehuelen an voilà, Weizenbuedel fir ze kache vläit nach. An hei Birnenbett leeë mer och mol einfach deen a mir kucken wat mer hei nach kréie vläit. Ooh, e Rezept dran. An eng Pfirsich-Smoothie kënne mer da sou kréien. An da kënne mer souguer eis Do-it-yourselfs och mathuelen. Also wierklech do, déi éischt Kéier, wou ech da sou eng Kaart an enger, an enger Flaschenpost entdecken. An do sinn ech och wierklech erëm gehypt, fir erëm all Dag d'Flaschenpost ze maachen. Dat Lach awer nach hei zou. An de Rescht si einfach Werkzeuge, déi kënnen hei sou ronderëm leie bleiwen, ëm Gottes Wëllen. Deen nächsten, deen op déi Insel kënnt, kann domadder mengetwegen do ronderëm spillen. Sou, maachen deen do nach futti, wat da geschitt. Oh, Leem brauche mer net, do loosse mer einfach Leem do leien. Mee jo, dat war dann dem Captain seng Insel fir haut. Eng kleng Weizeninsel, also hei entdeckt. An dat och, ech halen awer ëmmer bäi, datt ech dat just on stream maache fir eng Kéier op d'Insel ze goen an voilà. Ech hoffen, do sinn net ze vill rosen, dat ech hei e puer Saachen op der Insel leie loossen an domat d'Ëmwelt e bëssen benochlässegt hunn. Mee den nächsten, deen op déi Insel kënnt, ka jo och domadder eppes hoffentlech ufänken. Yes, ech hunn alles. Ech hu mäin Giroid-Fragment an alles an da geet hei erëm zréck. Voilà, de Cactus Song hei um Sonnden Nomëtten dann eng Kéier erëm richteg genoss. Naja, mir komme sou lues Richtung eng Stonnestheme. Ech halen dat och bewosst an. Wat kënne mer elo nach déi lescht zwou Minutte maachen? Voilà, mir schwätze mat dir mol eng Kéier. Ja, et ass gutt, ech schwätze mir awer mat iech. Keng Angscht, ab nächster Woch kann ech e bësse méi erëm mat iech talken. Ech ginn einfach mol dem, dem, dem mengem Kolleg hei uewen, wann hoffentlech elo nach doheem ass. Natierlech nach keen doheem, ne? Jo, wéi ëmmer, wann d'Leit hei net. Gi mer hei eng Kéier erof, eriwwer kucken. Hei, hei ass e bëssen, mierkt der, et ass e bësse laggy heiansdo dann am Screen, well einfach ze vill Saachen op mat erëm. Mee hei maache mer dann eisen nächste Geroid. Plazéiere mer dohinner. Mir netzen dech och eng Kéier. An den Doute deen ech da wierklech hunn, sinn sinn d'Bewunner net méi bewëllt fir ze do ze craften? Do war jo keen do. Gi mer hei emol erakucken, well elo wär de Punkt wou ech ebe gär nach eng Kéier Do-it-yourself e bëssen entdecken, ob e puer neier ginn oder net. Dofir. Oh. Kréie mer elo esou eng nei? Ja, dat ass ok. Ech hat och e bëssen mech vernoléissegt. Mee voilà, mir kënnen dann och esou eng Kaart kréien. Also dat ass da cool. En Obstkuchen. Merci dofir. An dat ass dann berouegend fir mech, dat mer dann awer esou och Käertercher kënnen kréien. An mir hunn och souguer do en Déngens krut. An kucken de Mosford nach e bëssen no hei beim beim Kachen. Sou, ZL muss, kréie mer dat nach hin, ZL ze drécken? Jo, kréie mer hin. Voilà, mir hu mat 5 Leit einfach geschwat. Okay. Sou, nach eng Minuttchen. Weisen iech nach nach séier, wat mer nächst Kéier am Livestream wäerte gesinn. Op dëser Plaz soen ech erëm grousse Merci, datt der nogekuckt hutt, besonnesch dem Gino dann, deen haut mat dobäi war, an all déi Leit, déi wäerten nach dat hei vläicht méi spéit nokucken, well se elo keng Zäit haten. Ech hoffen, den Part respektiv de Video huet iech awer och gefall. Nächst Kéier geet dann hei erëm e bëssen an eise Kürbisgaart och, dee gëtt hei erweidert. Lo net hei besonnesch, also hei ass eng Kasmaarkaart-Streck, wäert nach eng Kéier bëssen dru dru schaffen, bëssen u feilen. Mee och d'Kürbisse wäerten eng nei Plaz kréien, wëll ech wäert hei de Gaart virun ausbauen. Mee dat ass da fir déi nächst Kéier. Och hei wäert sech alles e bësse changéieren, dat mer hei erof da sou e Gaart hunn. Wéi gesot, ech sëtze mech elo einfach, kann ech dat nach, kann ech mech nach sëtzen, dat ass d'Fro vum Dag. Setze mech einfach Kéier hei erof. Wo ass déi Emoji? Voilà. Ech setze mech einfach hin mat menger Géisskan, kucken mech hei an d'Pampa ronderëm, soen iech en décke Merci fir d'Nokucken. Mir bleiwen nach hei bis 5 op, well mer de Stream jo do quasi ugefoung hunn. Kréien nach geschriww vum Dino, GG, nice Stream. Jo, Merci nach eng Kéier fir d'Nokucken. Voilà, dat war et da mat Animal Crossing fir haut. Ech behalen dat elo mol nach puer Woche bäi fir sonndes ëmmer hei d'office ze streamen. Leider Gottes kréich ech an der Woch net d'Kéier fir op mengem Privatschoul ze streamen, mee ech denken ëm Chrëschtdeeg wäert ech iers dat eng Kéier ufänken, wann ech do vläit een, zwou Deeg fräi hunn. Natierlech do ass erëm de Punkt, wäert ech Breath of the Wild, voilà, Informatik, voilà, do hues einfach elo informativ, du hues einfach elo alles héieren, wat ech all déi Joren an Animal Crossing gemeet hunn, einfach d'Spill analyséiert hunn. Mee bon, nächste geet dann nach weider Geschicht. Mee hei wäerte mer dann eise Gaart ausbauen. Ech wäert alles preparéieren, dat do prett läit an och de Buedem scho prett maachen. Mee jo, dat ass da fir déi nächst Kéier. Wéi gesot, um 5 op elo Punkt ass de Stream aus. Da wäert ech speicheren an enke gesot Thanks for watching an wéi gesot, mir gesinn eis dann nächste Sonnde erëm um 3 Auer bis 4 Auer. Wäert ech e bësse bäihalen, dat mer dann e bësse sou eng Animal Crossing Stonn eemol an der Woch, eemol de Weekend hunn. An dat et 5 op elo gëtt, hoffen ech emol einfach elo gläich, dat mer dat gepackt hunn. Drécken ech gläich hei op Speichern. Ich habe fertig an schon emol einfach dat Animal Crossing och mol elo hei dat gëtt. Voilà, do ass et. Speichern an bis déi nächst Kéier. Ciao ciao.